Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Torki Allah, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men. Yo Allah tawno en suumayee. Hara eɗen selli. Hiɗen woni e hoore jam, e hoore ɓuttu, e hoore liimaanu, e hoore teddungal. O arti kan kadi rewgol mo ka suumayee. Tawno en suumayeeji buy. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jan nafitoren karamokooɓe ɓen fewndo ko wonduɗen e maɓɓe ɗoo. Toroɗen Allah, yo Allah okku ɓe balɗe cellal e wakkilanagol en nii. Ta goɗɗo e meɗen hoɗito wondema o waaway janngande hoore makko. Wallaahi. Ñande woo ñande mi heɗii darsuuji maɓɓe ɗin, ko nden ñande mi ɓurtata anndugol wi'dema miɗo faalaa janngude, mi janngaali taw. Nden ñande ɓurta yi'ugol ko mi anndaa ko. Danaray ɓaynaa juttigol yewtere nden tun, mo weltike wonde si a weltike heƴataa e ma, ma yaltina. Hannde kadi ɓurti weltagol hannde kadi fii faamuuji miɗo heɓi ɗoo. Ko tawata hari hanki nun no gasa mi janniino ko yowondiri e korka, kono mi anndaano ɗun ɗoo few. Ganndal ngal, wallaahi, no hatonjini e saabi. Saabi maggal ko ɓee karamokooɓe ɓe Alla eltani en, laɓɓini deeɗi maɓɓe, ɓe yiɗani en ɓuri ko wi'noɗen kon ñannden, ko julaajo yiɗanta goɗɗo goo yo heɓu jawdi. Ɓe laaɓani en deeɗi, haalangol en ko nafata en, tindina en ko nafata en, ɓurataa ɗun. Wakkiloɗen janngen. Ta gooto e meɗen kadi sikku wondema ko arata kon o jogoo deftere nden ɗoo, o waawataa fontugol o jannga, maa si ɓe janngude o anndataa hay ka ɓe woni ɗon. Men ɓuray mo goɗɗun. No gasa si men ɓuri mo ko maanditagol, si tawi on jaɓataa maanditagol, haray haqqille makko alaa ko wonaa janngeede kon. Kono en fow hiɗen fota ganndal ngal ɗoo ɗen. Si ɓe woni wowlude kon e no ɓe woni yewtirde non, ko fii no waawiren faamugol en fow, ko haala mo naneten en fow ɓe woni maakude e muuɗum. Daree no ɓe yewtiri en ɗoo ɗen fii al aslu baqaa'u ma kaana ala ma kaana. Ɗun qaayida na hannde mi fuɗɗii mo janngude. Kono non no gasa ɗoo e hannde, si a wi'ino e mi gollitir mo nokku goo, nay mas'ala korka mi addayno, mi wi'a senndindirgol ñalorma on no heddii, kaa o heddaaki, sabu na a huntike, a leer on yonaali, maa a suglike, a leer on feƴƴi. No gasa si a lanndino lan ɗun ko hadiiseeje, ko mi maaki kon e ko mi janngi kon fii ko waɗiino fewndo Nelaaɗo hunta, Nelaaɗo anndoyi futuro on heewi e heewaali taw, ɓe kontinii, ɓe yoɓoyaali ñallal ngal, ko ɗun tun mi wonanta. Wi'oyon non karamokoojo goo wi'i yoɓete, sokolla haray ganndalal ngal ko ɗon hatti. Imma mi wi'oya tun on karamokoojo ɗon o falju. Ɓay haray mi anndaa ko honɗun o wowlirani. Kono anndugol wondema ko kamɓe karamokooɓe ɓen fow ɓe fottani qaayida wondema al aslu baqaa'u ma kaana ala ma kaana. Ko nden mi wi'oyta, onsay hay si mi wi'i o wi'i ɗon ya yoɓe o falju, ko sabu wi'igol nun, madama aslu no woodi, dalil no woodi, o hatonjinaa e qaayida on. Min qaayida makko on hino gollitiree, kono ɓay aslu goo no ari holluɗun wondema waɗiriino nii, gollitiren dalil on. Kono non mi wi'ataano miɗen tun, a o falju sikkugol, ɓay min mi anndi on hadis gooto, mi anndi ko wonaa karamokoojo anndaa. Haray non no gasa o karamokoojo ɗaa kadi o yi'i on hadis ɗon, kono hadis on sellaa ka makko, maa hadis on duñataa o aslu ɗoo ɗen ka makko. Idan wakkiloɗen moƴƴa, nafitoren ɓee karamokooɓe ɓay hiɗen wondi e maɓɓe. E janngen aren, jamaa wakkilo ara no woni arirde nii, tawi ɓay deftere nden si nde ari men ƴettii nde, men alaa ɗum annaade, mi waawataa janngande hoore am. Wallahi, min, si mi iwi ɗoo, no gasa si mi wallini nde ko juma nde miɗo arta gaa ko kadi. Kono non, nde ɓe fuɗɗiti dars maɓɓe woo, ɓe waawi wa si tawii ɓe fuɗɗanano lan ñande ko feƴƴunoo kon fow, arta e haqqille an kadi. Sabu nan ɓe wowlindiri non, ko fii no mi faamira. Idan aray on yaafoto ustaad en si mi ƴetti yewtere nden mi juuti mi wowlata. Weltagol tun ko mi welti kon faala sennditugol e siɓɓe ɓe. Woɓɓe lanndii ɗoo, wo mo waɗi wano zina e fewndo o zamanu men ɗoo, nde wonnoo o hiddataake, wattaake hidde on. Yen anndi hidde on, ɗun ko almaami on watta, maanaa ko lanɗo on watta, ko ñaawoowo on ñaawata haa gayna, annda hii tabiti o waɗii zina. Imma qirritagol mo kanko waɗɗo on, maa seedeeji nayo, worɓe nunɗuɓe hoolaaɓe, ɓe seedoo golle ɗen, ɓe yi'i golle ɗen. Jooni non, nde wonnoo ɓay enen, ko en wonaaɓe e ñaawireede e luwaaji moƴƴinaaɗi, alaa ko waawɗen, si Alla jarriborii goɗɗo waɗugol ɗum fewndo ɗoo, yalla ko honno tuubirta? Yo anniyo ka ɓernde makko, o surra hoore makko, o tuuba, o laɓɓina. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki hadiis, mo Alla jarribori ɗii piiji ñidduɗi, yo surru hoore makko, o tuuba, o toro Alla yaafuyee. Ɗen anndi Maa'iz radiyallahu anhu, ɓaawo o arii yeeso Nelaaɗo, o qirriti ko o wi'i, "Nelaaɗo, laɓɓinan, mi waɗii zina. Tahhirni fa inni qad zanaytu." Nelaaɗo huccu, o waɗi ni. O ardi yeeso gaa kadi, o wi'i, "Nelaaɗo, tahhirni fa inni qad zanaytu. Laɓɓinan, mi waɗii, mi jeeni." Nelaaɗo hucciri gaa kadi. O ardi gaa kadi. Woɓɓe inni haa timmi laabi nayi. E riwaayaaji goo, Nelaaɗo maaki, "La'allaka ghamazta, la'allaka qabbalta, la'allaka lamasta." No gasa a mowlu mo tun, no gasa a peɗi tun seeɗa, a mowlu tun, no gasa a lunni tun. Nelaaɗo ɗaɓɓande mo ngantooji no o eto o sortora, hara o waɗaaka hidde. Holli wonde no Alla no yaafoo on tigi, hay si on tigi waɗaaka hidde, so nii si o tuubi, o laɓɓini. Haa e riwaayaaji goo no inni, Laaɗo maaki, "Amara rajulan an yastankihahu." O yamiri goɗɗo yo ar lunno hunduko makko on, annda si tawii beera luɓude hunduko, hano gasa hara o sulu, o yano haa o suli, o anndaa ko woni wowlude. Goɗɗo mi lunni, mi hay huunde ko woni luɓude gaa ko tawata bonna e haqqille alaa. Amma ko mi faalaa wi'ude ɗoo, ko woni no sella, si on tigi o waɗi, o jarriboraama ɗum ɗon, yo tuubu, o toro Alla, yo Alla yaafo mo. O niisa, o immo jemma, o juula, o toro Alla, yo Alla yaafo mo. Aɗa sallallahu alaihi wasallam maaki, mo immike juuli darɗe ɗiɗi, hara naa farilla. O torike Alla, yo Alla yaafo mo, Alla yaafoto bakkaatuuji makko ɗi ko ɗuuɗi o, hay so ɗi fota pelle pelle ndiyam. Sabu hadiis on no yedda si mo selli maa so sella, kono usuluuji no semmbini hadiis on. Haray ko ɗum ɗon fii hidde waɗaaka hoore makko, hatta Alla yaafo mo bakkatuuji ɗin. Yo taw tun, annuyee makko on no selli, Alla no anndi ko honɗum o miijii ka ɓernde makko. Na wi'ugol jooni, yo on tigi niis ɗoo ɓay, o hulita yimɓe anndu, awa kono, ka heɓoy occasion o kadi fillitoto. O woɗɗitoo sabuuji waɗooji haa o fillitoo ɗi. Goɗɗo lanndiiɗo o, o wi'i wo si tawii ko sonnaajo wonaa e juuleede, fure mayɗo. Woɓɓe, o nani woɓɓe no inna, innataake, o innantaake, saanga o du'ante, "Wa abdilha daaran khayran min daariha, wa ahlan khayran min ahliha, wa zawjan khayran min zawjiha." Ko wi'aa ɗoo, o wi'antaake ko ka zawjan khayran min zawjiha. Jon deftere nden kadi wowluno ella on ko fii honɗum hay taw wi'anee ɗum. O wi'i no gasa moodi makko wonɗo ka aduna gaa on, ko wonta kadi moodi makko ka laakara, ka aljanna, si ɓe fof ɓe naatoyi ka aljanna ton. Amma daaran, galle ɗen, yo Alla wattan mo galle moƴƴude ka laakara ton ɓuri galle makko ka aduna gaa. Alla wattan mo yimɓe, ɓeynguureeji makko ɓuri moƴƴude e ɓee gaa. Ɗum ɗon no wi'ee, haray mi yi'aali ella e muɗum, telen ka haala Arab. Mi yi'aali nas, naa maa ko Nulaaɗo, wonaa konngol sahaabaajo wonde ɗum ɗon wi'ataake. Goɗɗo wi'i wo goɗɗo tooñii ɓeyngu mum. O torike ɓeyngu makko, ɓeyngu makko yaafo mo. Ɓeyngu makko inni, "Mi yaafike." O inni, "Yo Alla naade aljanna." O du'anii mo ɗo moƴƴi, Alla naadu mo aljanna. Yaa ko woni faamaali. Ko gorko on tooñii sonnaajo on, o torike mo yaafuyee. Sonnaajo on inni, "Mi yaafike ma wo, sa toranike lan Alla, yo Alla naadan aljanna." Gorko on no naata satti. Yo Alla naade aljanna. Yo Alla naade aljanna. Ɓurɗo toowude. Sonnaajo on firti non. Yo mi alaa yaafaade. Ɓe torano mo Alla fay. Yo jokku. Kanko o tawa firtoragol ngol. Yo e min dow mi toranto mo Alla yo Alla naade aljanna. An anndi sa yaafoto ma sa yaafotaako lan. Mi toroto mo ya yaafo lan. Mi toranto mo Alla kadi yo Alla yaafo mo bakkatuuji ma ɗi naade aljanna. Yo jokku ɗon no gasa ñande ko Alla yirta ɓernde makko nden. Yo jokku ɗon. O ɗaɓɓa ko welnora mo kadi. Goɗɗo inni o ben muuɗum mbiiɓe o maandi ben makko. Ben makko no tuɓɓaade henken on. Nafoto henken on moƴƴi. Ɓe etike haa ɓe ronki. Ko kanko non, kanko e koto makko, e banndiraawo makko, ɓe fof ɓe hunji Qur'aan. Ɓe jeeji ben maɓɓe, o wulla yeeso ben makko. Baaba en, accee ɗum ɗoo yandi, o jeeji, ɓe wulli, ɓe torike, ɓe ronku. Kono ɓe watta. Ko yo ɓe jokku fahintoragol ben maɓɓe, jeeja ben maɓɓe, etoo no ben maɓɓe sortora e ɗum ɗoo. On anndi bone, suttugol bone moƴƴaa, ko waɗi accugol ngol no satti. Ko pullo fof tawi kon suttude e sattude, ko accugol ko sutti ɓuri sattande suttuɗo. Yo ɓe toro Allah, torano Allah, ɓe torano Allah ben maɓɓe, yo Allah fewnu ben maɓɓe, si ko Allah fewnata. Ɓe etoo, si tawii hiɓe waawi pottinde beere nden tan hakkunde maɓɓe e ben maɓɓe, ɓe etoo ɓe woɗɗintinna. Ɓe wi'i ɓe tori en fof kadi, ɓe tori en Allah, ɓe tori en yo en torano ɓe Allah, yo Allah fewnu ben maɓɓe. Yo Allah fewnu ben maɓɓe. Allah tuttin ɓe o beere, ittana ɓe meere fota ko maɓɓe, tuttina ɓiɓɓe julɓe fof, fewna ɓiɓɓe julɓe fof. Debbo, ɓe artiri ɓiɗɗo on ka makko. Yaani siɓɓe debbo on wi'i, ne'ataa ɓiɗɗo on few. Ɓe artiri ka makko, ɓe liɓi. Honno watta? O ne'ay. Dagi ka o ne'a, kono non yo anndin siɓɓe makko ɓen fow e ɓeynguure makko nden e bolondaa makko on wonde oo ɗoo ɓiɗɗo wonaa kanko jeyi mo ka sariya. Wonaa ɓiɗɗo heɓaaɗo dewgal. Hay si ko kanko heɓinoyi debbo on, kono sariya on kontaa ko ɓiɗɗo makko. Fii wota on ɗon ne'e ɗon o njanda ɗon, o konta ko kanko ko ɓiɗɗo makko, oya kadi konta ko baaba muuɗum, tawa goɗɗo maɓɓe si maayi o ronay. Ɓay ɓe haanaa rondirgol few. So anndinii ɓe, ella alaa, hay ne'ugol ñaariiru no moƴƴi. Sa tawi ndu tilfaaɗa ne'ii ndu, ay ɓay baraaji. Ɗen anndi oya, Allah yaafatu mo bakkatuuji makko ɗin sabu ko yarni bareeru ko. Oya kadi Allah letti mo, e jirra on Allah letti mo sabu ko o letti ñaariiru ndun kon. Naafir non ɓiɗɗo Aadama. Kono ko woni tun ko yo annde fii wota piiji ɗin jillondir, ko yo winnde seedine, oo ɗoo mi addii mo ɗoo, ɓe artirii mo ɗoo, ɓe wi'i ɓe ne'ataa ko kamɓe haani ne'ugol. Fattu ko neene mun e siɓɓe neene mun haani ne'ude. Ko ɓiɗɗo neene mun tun. Kono si ɓe jaɓaali, ɓay na haykira ni, ara yo ne'u, sabu ɓiɗɗo Aadama yaagal ngal. Ko goɗɗo maayi tawi mo ñawli, mo jogii non terrain gooto. E jooni non ɓe wi'i ko yo terrain on yeeye, ittee ɗon ñamaande nde.